Diyos maray na hapon sa indugabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kang banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, pag-picture o pag-text urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon kan Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po kita para sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our hour of death. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, pray for us. Orasyon Pirata, pamibi laban sa bagyo asin sa iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nakukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan, linog asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurugan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamigbi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Martes, Memorial ni Santa Teresita del Niño Jesus, Birhen asin Doktor kan simbahan. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat kang Chan and De Vera family, Michelle Murillo and family, for the gift of life. Kagadan kang Murillo family.
Espesyal na kahagadan for successful bypass operation of Joel and Gigi's NCLEX exam to be successful. Kahagadan kang Murillo family. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Eugenio, kahagadan ni Dideth Bercasio and family, kay Jose Carlo, kan Encinas and Inodata QA family, para sa death anniversary ni Liborio, kahagadan ni Mr. and Mrs. Segovia and family. Sa kalag ni Vilma, ni Mr. and Mrs. Jules Leopando and family, Angelito, ni Ophel Agripa and family, Angelito, kahagadan ni Dai Segovia, kay Felipe asin Rosita, kang Abitrias family, kay Rosalinda asin Hermelito, kahagadan ni Romel Pelgone, kay Chester, ni John Francis Idanan, kay Elena, kahagadan ni Irma, kay Pobleo, kang Aycocho family, kay Eufresina, Jean asin Eliseo, kahagadan ni Kevin Peña Redondo. Sa gabos na kalag ni Mr. and Mrs. Rodel Santua and family, asin man sa kalag ni Josefina, Johnny Ray, Caroline and Cecilia, kan Murillo family.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Punan niya atuan sa tuyang Santa Misa sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagulang nanta, an pagkamot kang Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indo kabos mga tugang. Maray na hapon man sa imo, Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nganing magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpumay ka mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin pagapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita. O Diyos na nagtugdas kan sa imong kahadean, sa mga mapakumbaba asin kasaraditan, gibuha kaming mapaniwalang magsunod sa inagihan ni Santa Teresita, tangahaning hulikan sa iyang pamibi, ikapahayag sa muan kamurawayan mo sagkod paman, huli kay Jesucristong, kagurang na niya mo sa imong aki, na kay ibamong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kanta taramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Job. Si Job nagsabi sa iya mga katuod. Binuka ni Job ang sa iyang nguso, asin isinumpaan aldawnin sa iyang pagkamundag, asin uminagrangay si Job na ang sabi, mapahamak lugod ang aldaw na sa kong ikinamundag, asin ang banggikan magsarabi, lalaki ang ipinangidam. Ta daw tadai ako nagadan duman pasana sa tulak. Ta daw tadai pa ako nautsan pagluwas ko sa tulak. Ano ta inandaman pa ako nin mga tuhod, asin para sa ano ang daghan na sa kong pinagsusohan. Kuta na naghigda na ako asin nakakapahingalo kung nagturog na ako. Kuta na matiwasay na ako. Kaiba kan mga hade asin mga parahatol sa daga na nagtuturugdok kan mga garaba na ngunyan. O kaiba kan mga prinsipe na nagtipo nin bulawan asin pinanoan sa indang harong nin pirak. Duman ang mga maraot daina nakakaribok asin nagpapahingalo ang mga pagal, ta daw ta tinaawan nin liwanag ang mga nagtitios, asin buhay ang mga nasa kapaitan. Nagahalat kan kagadanan, daiman minaabot, minsan pinapaghanap ninda orog pa sa kayamanan, asin nauugma nin makuri, kunakuanan ninda ang lulubngan. Mga tao na dainin pakaisi, kung sa insinda naglalakaw, mga tao na pinipiot ng Diyos. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ansa kong pamibi makaabot lugod sa atubang mo, Ang kagurangnan. sakong pamibi makaabot lugod sa atubang mo. O Diyos na kagurangnan, nagaapod ako sa imo kon aldaw, asin pagkabanggi, nagtatangis ako sa atubang mo. Makaabot lugod sa atubang mo ang sakong pamibi, hinanyuga ang sakong inagrangay. Ang sakong pamibi makaabot lugod sa atubang mo. Hulitaan sa kong kalag panonin kahorasaan, asin ang sakong buhay haranina sa lulubngan, kabilang ako sa mga nagpapasiring na sa kalot, ako baga sarong tawo na daina ning kusog. Ang sakong pamibi makaabot lugod sa atubang mo. Ako nakakabaing sa gada na pinabayaan na,
kairiba kan mga gadan na nahuhutad sa lulubngan, siring kan mga tawong daimo na magigirimdoman, huli ta isinikwal kan sa imong pagkamuot. An sakong pamibi makaabot lugod sa atubang mo. An pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan haraninaan panahon na si Jesus mahali na sa kinaban, nag-isip siya na magpa-Jerusalem. Nagsugo nin mga maenot sa iya duman sa sarong baryo sa Samaria, tanganing andamon ang sayang agihan. Alagad habo siyang akuon kan mga tawo, huli ta siya mapa Jerusalem. Pagkahiling kay ni, si Santiago asin si Juan, mga disipulos niya nagsabi, kagurangnan buot mo na pahiligon niya to an kalayo hali sa langit, nganing suluon sinda. Si Jesus nagkiling asin sinagwe sinda, dangan nagdago sa masunod na baryo. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Nakikisumaro kita sa universal na simbahan sa pagselebrar kay ning kapiestahan, kay ning memorial ni Saint Therese of the Child Jesus, or midbidman sa ngaran na Saint Therese of Lisieux. Si Santa Teresita ipinangaki kang January 2, 1873, duman sa Frances, sa parehas man na santo asin santa na mga magurang. So sa iyang ina, nagadan kan si Saint Therese, 4 years old pa sana, kaya so sa iyang ama, asin sa iyang mga tugang, iyo ang nagpadakula kay Santa Teresita. Sarong Christmas kang 1886, nagkaigwa ini si Saint Therese kang inaapod niya na complete conversion, na kung sain, nagkaigwa siya nin hararumo na eksperyensya kay ning pakisumaro sa mahal na Diyos. And after a year, kan siya nagkaigwa din peregrinasyon duman sa Roma, hinagad niya asin tinugutan siya ni Pope Leo XIII na maglaog sa Carmelite Monastery, maski na nga ni siya 15 anyos pa sana. Sa paglaog niya duman sa kumbento, sa monasteryo, pinag-devote ni Saint Therese sa iyang buhay, sa sarong buhay nin kabanalan. Ginigibo niya ang gabos na bagay nin may pagkamot, asin man garibaga aki na pagtitiwala sa mahal na Diyos. Maski na nga ni nadidipisilan siya, nag-struggle siya sa buhay duman sa kumbento, nag-exert siya nin dakol na effort, tangani na maging charitable siya sa iyang gabos na ginigibo, asin gabos na nakakasabatan niya, lalong-lalo na itong mga bagay, mga ginigibo, asin mga tao na di niya maray uyon. Saint Therese performed little acts of charity always. Mga little sacrifices. No? Di siya nag-iisip kung importante ang bagay na iyan, di siya nag-iisip kung importante ang gawi na iyan, basta ginigibo niya nin may pagkamuot. So ining mga gawi na ini, sa oral daw niyang ginigibo, nagtabang sa iya, tangani na mas magkaigwanin hararom na pagkasabot kung ano talaga ang sayang bukasyon. Nagsurat ini si Saint Therese ni sarong autobiography, asin duman sa iyang autobiography, sinurat niya na ang kamautan niya, iyo na maging misyonero, iyo ang maging apostol, maging martir.
Pero ang problema nga ni, saro siyang cloistered nun. Madre, but sabi hindi siya nakakalwas. So papaano niya ma-fulfill ining mga kamautan na ini? No? Magayunon so sinurat ni Saint Therese. Sabi niya, charity gave me the key to my vocation. I understood that the church had a heart and that this heart was burning with love. I knew that one love drove the members of the church to action, that if this love were extinguished, the apostles would have proclaimed the gospel no longer. The martyrs would have shed their blood no more. I understood that love comprised all vocations, that love was everything, that it embraced all times and places, in a word, that it was eternal. Then in the excess of my delirious joy, I cried out, "O Jesus, my love, my vocation, at last I have found it. My vocation is love." Amay man or aki pa nagadan ini sa Saint Therese sa edad na 24, asin man so sa iya na last word, sabi ni Pope John II, iyuda ini actually minasummarize kan buhay ni Santa Teresita. Ano ang last words ni Saint Therese? My God, I love you. Pagkagadan kay ining Santa, kadakol ang na-inspired duman sa iyang inaapod na little way nin pagkamot sa Diyos as in pagkamot sa tao. Kadakol man ang mga milagro ang na-attribute digdi kay Saint Therese sa pagikan sa iyang intersesyon. And nasabi niya kay ito, an sa kuya ngayang langit, my heaven will be spent doing good on earth. Pinagproklama na doktor ining si Santa Teresita ni John Paul II kang 1997, 100 years after na siya magadan. As in, siya sanaan pangatulo, tulong babae sanaan, doktor kang simbahan. Ano po? Si Catherine of Siena, as in man si Santa Teresa of Avila, tapos ining si Saint Therese. No? Kan 2023, si Pope Francis, duman sa iyang katekisis, manunungod sa Apostolic Seal, nagsabi kay ini mga magayo na tataramon manunungod kay Saint Therese. Sabi niya, more than having many available means, methods, and structures which sometimes distract from what is essential, the Church needs hearts like Therese's, hearts that draw people to love and bring people closer to God. And let us ask the saint for the grace to overcome our selfishness. And let us ask for the passion to intercede so that this attraction can be greater in people and so that Jesus might be known and loved. Sa satuyang pagdulot kay ning Santa Misa sa ngunya na hapon, hagado niya to sa mahal na Diyos na sa pagbalik niya to sa satuyang mga harong, mas mamidbidan niya to ang Diyos sa mga saralit na bagay, asin mapagserbihan siya siring digdi kay Santa Teresita, Saint Therese of the Child Jesus, na sa mga saradit na gawi, gibuhon niya to nin may pagkamot, nin huli dyan, mas mamimibidan kanibang tao, an sa tuyang kagurangnan. Amen. Sa
Magpamibigaw mga tugang tanganingan sako asinan sa idong atang mako manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami nagpapahayag sa imo nin paghanga ki Santa Teresita, mapakumbabang nag-aarang kan sa imong kadakulaan, nasiring nan sa iyang mga merito, nakapagayagaya sa mo, ang mga atang kan sa mong paglingkod, lugod sa imo man na maako. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Dadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran. Ta sa mga santos na nagdusay kan sa diri ki Kristo, para sa kahadayan kan langit, angay magselebrar kan makangalas mong providensya. Huli kay yan inaapod mo giraray ang tawo sa kabanalan kan enot na ginikanan, asin dinadara mo sa pagkamitin mga balaog na makakamtan sa bagong panahon. Kaya kaiba kan gabos na santo sa sinangeles rabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadiki sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kagurangnan ni ganagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkwa siya ng tinapay, asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwa niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban,
Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos da santos na kay tupa ng kapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasarokan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi, Amanya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga, ning siring sa langit. Ansa mong kakanon sa raaldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarhas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang, uyaan, Kordero kan Diyos, sa Jesucristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalagma umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan ang mga sakramento na sa mong inako, magpalad sa mo kan kusog din sa iyang pagkamot. Nahuli kay ni si Santa Teresita, nagdusay sa imo kan sa iyang sadiri, asin nagmawot na magkamit kan sa imong pagkaherak para sa kabos. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na mga kamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune one God. You gifted us with faith unto to be witnesses of peace. Sent unto thee, O Father, we implore. O teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of
Good evening po. Tiga kagin eh.